Antalya'ya geldik. Civic Sedan lansmanı, ilk sürüş. Gerçi bütün bayilerdeki bütün takipçilerimiz bizden önce kullandılar ama Vallahi herkes gitmiş kullanmış. girdiler, kurcaladılar, Evet video abi. çektiler. Siz zaten biliyorsunuz arabayı, yani bizi koymamıza gerek yok. Enteresan bir lansman zamanlaması oldu. Oldu vallahi. Bir de bizim gözümüzden baksın o zaman takipçi. Bir de bizim. Bir de biz nacizane görüşlerimizi paylaşalım. Farlar çok iyi duruyor yalnız ya. Farlar yandığı zaman iyi duruyor, evet. Ya güzel, şık. Güzel yani. Bagaja bakalım. Çok hafif bir bagaj kapağı var arkadaşlar. Bak sen de kaldır. Aa çok hafif. Teneke etkisi var mı? Plakalıktan çıkıyor ses ama O normal ya. Ama güzel. Zaten baksana bagaja abi şu kadar. O yüzden araba yandan baktığın zaman hatchback gibi duruyor direkt. şeyler Liftback diyorlar liftback aynen. Aynen. Bagaj böyle. Şey hoşuma gitti bak, şuralar güzel. İşte bu dünyanın en sakat şeyi arkadaşlar. Evet. Bunu sabitleyin. Evet. Böyle olmaz. Koy orayı. O yüzden sabitlendi. Şu güzel arkadaşlar. Bunu Corolla'da işte Japonlar şöyledir böyledir diye çamur atmıştım ama hani Evet. çok kalın olmasa da en azından bir katman bir şeyler yapmışlar. Yani burası derli toplu gözüküyor. Hı hı. Buralar genelde hani gözden şey yaparlar ya, çok özenmezler yani. Bir de mesela mangal falan yakacaksın. Çıra lazım olur. Bunu hemen çıkart. Bak. Buradan arka koltuklar yatabiliyor. Evet. Hatta ben güzel. bulduğumu böyle çekerim, affetmem. Tamir kiti var. Yattı mı? Yattı öyle. Benim Smart'ta da vardı bu ya. Bu çok güzel. Honda. Takıyorsun. Ha. Bayağı köpüğü basıyor lastiğin içine. Sonra orada Çok şişiyor. pratik bir şey o. Çok pratik, güzel. Öyle. Arkaya bakalım. Şurada bir keçede bir katlanma var. Ne? Onu düzeltelim. Tamam. Düzeldi. Arkaya oturayım abi. Şu an ön koltuk benim ayarımda. Doğan birazdan kaybolacak. Yakıştı ha. Arkası bayağı geniş yalnız. Yani senin için bile. Bayağı geniş hakikaten. Ben iriyimdir. Arka iyi ya. Şu hareketler hasta oluyorum ya. Değil mi? Arkadaşlar. Bir de o sırada çok somurtuyorlar. Niye bilmiyorum. Hiç kimse gülmez onu yaparken. İyi, arkası iyi. Şey var mı? Bir şey yok ortada. Havalandırma. Bak ortayı boş bırakmışlar. Burası boş. Orası bomboş. Burada hiçbir şey yok. Kol dayamamız nasıl? Biraz şaft tüneli var arkadaşlar. Evet, şaftın. Ama ortaya da oturulur. Bakalım. Oturuluyor, evet. Sen oturursun. Ben otururum. O arkadaki kol dayama var değil mi orada? Kol dayama var abi. Kol dayama var. Kol dayamanın tutup çekme yeri yok sadece. Böyle düz. Ama burada güzel 2 tane bardaklık var bak. Şu iş hoşuma gidiyor. Evet. Kol dayama da güzel. İyi. Hoş. Güzel. Öne geçelim. Hadi. Koltuklar böyle sökülüyor buradan. Fermuarlar var isterseniz. Onlar tabii arkadaki çocuklar böyle ayaklarıyla patara kütere her türlü Şey yapacaklar için. Burada bir cep var. Burada yok. orada yok aynen. Bardaklıklar var. Buraya bayağı geniş, güzel. Deriler var çoğu yerde. Çoğu yerde deriler var. Küçük işçilik hataları var derilerde. Onlar Evet, göze çarpıyor. Bariz değil ama var. Koltukların ortasında karbon görünümlü bir deri var. O da güzel duruyor. Grafikler çok güzel bak. Grafikler güzel. Oradaki ekranı çok bu sefer halletmişler. Normalde eski Honda'larda da işte dijital bir şeyler koyarlardı ama çözünürlüğü falan çok düşük olurdu. Bak. Bayağı iyi. İyi yani bak hiçbir piksellik yok, şey yapma, evet. Köşelerin işte tırtık olması falan yok. Bak evet. ne kadar net, ne kadar temiz, güzel. O ekran güzel ya, ben sevdim o ekranı. Bir şeyi sevmedim, şunu zımbırtıyı sevmedim. Abi o tığ. O da teyzelerin gene tığları olurdu ya. Böyle bir şey kaba olur takarlar. Evet, bu biraz yakıt tüketimini falan sıfırlamak için ve A'dan B'ye geçmek için buna basman gerekiyor. Tuhaf bir şey. Normalde her şey bütün bu düğmelerden hallediyorsun. HRV var şu an testte. HRV'ninki de böyle. Evet. Sabah arabayı işte valeye bırakacağım. Adam soruyor kilometre kaç? Buradan gidiyorum falan yok. Sonra tabii ki tıkladım ve buldum. Şeyle alakalı da, bu ekranla alakalı da ya bu CV'ye falan benziyor. Grafikler biraz daha muntazam bir hale getirilmiş. Şunu şöyle kapatalım. Burada hemen gece modu var. Basıyorsun bak bu çok. Direkt parlaklık mı? Gece modu da var. Parlaklığı da ayarlayabiliyorsun. Parlaklığı da bastığın zaman getiriyor. Güzel. Buradaki grafikler biraz daha, yani bundan önceki Honda'larda
Genelde bütün Japonlarda çok sonradan takılmış gibi aftermarket durur buradaki ekran. Bu da biraz daha hakikaten Honda yapmış gibi duruyor. Tek buradaki benim sıkıntım şu. Klimaya her seferinde basman lazım. Eğer fanını arttırmak istiyorsan önce buraya basıyoruz arkadaşlar. Sonra buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Falan filan. Ondan sonra bu ekran böyle kalıyor. Düş. Sonra tekrar basınca da geriye gidiyor. Birim dönüştürücüyü merak ettim ya. Birim dönüştürücü. 1000 kilometre. Aa süper. Şey var mı? Ney? Kahve. Kilowatt. Evet. Denizin kulaç var ya. Çok acayip. Ama buraya mesela kilowatt koymaları lazımmış. Kilowatt 1.36 mıydı? 1.36. 1.36. Enteresan. Ama ben kulacı falan çok merak ederim zaten, iyi olmuş bu. Bak zemindeki şey falan ne güzel, deri gibi. Arkadaki değil mi? Evet. Başka neler var? Bu kadar galiba. Yolculuk planı, bulunduğum yer, yardım, hesap makinesi var mesela burada. Giderken trafikte canınız sıkılmasın diye. Pratik ama güzel hesap makinesi falan. Dönüştürücüyü çok şey yapamadım sadece. Dönüştürücü. Bence biraz koyulmuş şeyler diye koymuşlar yani. O genelde evet, o ufak uygulamalar onun için. Ama mesela ekranlar arası geçiş çok aşırı yavaş değil. Mesela odaya bastım. Haritaya bastım. Hemen tak diye geliyor. Şöyle sağa sola oynaması mesela çok yüksek çözünürlük yok burada. Yok ama sezgisel yani, kötü değil. Ekranın dokunmatiği. Böyle zonk diye bastırmaya gerek kalmıyor yani. Ekran genelde dokunmatiği iyi çalışıyor. Burada böyle bir şey var arkadaşlar. Aynen. Ses oradan ya da var. Aynen. Direksiyonda da var. Bu da bakın böyle Mercedes'ten hatırlarsınız. Dokunmatik. Onunkinin biraz dikdörtgeni. Onunki böyle kare gibiydi. Aynen. Dokunmatik. Bayağı kırk yaptık şu an. Patlayacak hoparlörde. Göstergelerin solunda hararet, sağında yakıt göstergesi var ayrıca. Bunlar analog gibi ama gene dijital. Çok hoşuma dijital yani. Aynen. Şu yakıtın nerede olduğunu mavi gösteriyor ya, tek bir çizgiyle. Dijital. O hoşuma gitti. Süper, evet. Şeyde videolarda ses gelmesin. İzlediğimiz videolarda bizden önce Tesla'da arkadaşlar burayı çok takmışlar. Bunu ama Doğan çözdü arkadaşlar. Aşağıda 2 katlı burası. Alt katta şöyle bir şey. Buradan kabloyu alıyorsun, geçiriyorsun. Şuradan da geçiriyorsun. Aynen. Yukarıdan kabloyu geçiriyorsun. Aşağıdan da bağlıyorsun. Burada işte USB var. HDMI bile var arkadaşlar. Evet. 12 volt falan var. Sıkıntı ama ben demin sağda oturuyordum. Telefonu şarja takmak istedim, takamadım. Yani zorlandım bayağı. Sağ taraftakiler için değil de biraz sol taraftakiler kullansın diye. Ben çok aynen. Ben daha ortaya alınmasını tercih ederdim açıkçası. 2 kat olması güzel olmuş. Yani Volvo'larda da böyle yapıyorlar ya. Bu şık bir şey. Ben de sevdim bunu. Burada da burası da bayağı derin. Burası bayağı derin. Şu kadar ama kattan kapanıyor. Evet. Yani şurası kapanmıyor. Açık. Burası hep açık. Şuraya kadar kapanıyor ve burada hareket ediyor. Burası bayağı kullanışlı ya. Yani çoğu arabada bu kadar geniş bir evet bence de, ben sevdim ya. Kolçak altı şey yok. Bu kalkıyor aynı zamanda. Kalkıyor ve burada bir USB daha var. 1 amper falan diye de yazmışlar üzerine. Müthiş. Arabanın içi genel olarak iyi. İyi, evet. Yani Corolla'da da söylemiştik hani eski Corolla'ya, eski Japonlara göre daha iyi diye. Bunda da eski Civic'lere göre daha iyi. Özellikle ben şunu çok sevdim arkadaşlar. Bu bak şöyle bir şey. Ne bu abi? Abi fırçalanmış alüminyum görüntülü ama sanki alüminyum gibi de değil. Aynı zamanda çiziliyor galiba. Yok, çiziliyor mu? Tamam. Alüminyum değil. Alüminyum değil. Sanki. Tahtamsı ama plastik hissi kimsi. ve görüntüsü o. Değil mi? Ama plastik gibi bir şey yani. Plastik gibi bir şey. Burası deri. Buralar işte sert aslında da. Aşağıda da işte torpido var. Torpidoda bir yamuk var mı? Yamuk derken tabii soğutmadan falan bastırıyorum. Soğutma yok arkadaşlar. Standart bir torpido sünger mingerde yok. Şu çok güzel. Güneşlikte böyle bir şey var. Otoparka girdin. Ben en çok otopark kartlarını çok kaybettiğim için buraya sok abi otopark kartını. Hiçbir şey olmaz. Çok güzel bir şey. Ayna var tabii. Ben makyajı çok önemli veriyorum araçta. Sunroof'umuz var. Sunroof var. Komple aç bakayım. Heh. Anahtarsız giriş çalıştırma da var değil mi? Var. Anahtarsız giriş çalıştırma da var. Go. Şöyle geri görüş de şu şekilde. Fena değil yani. Yeterince Fena görüyorsun değil. Arka cam arkayı. biraz küçük. Yani arka görüş açısı biraz kısıtlı. Tasarımdan dolayı. Öyle bir sıkıntı var yani biraz. Evet. Arkayı biraz az görüyorsun. Hatta C sütununu daha çok görüyorsun arka camdan yani bazı yerlerde. Müzik dinleyelim mi? Hadi. Apple CarPlay bak, Android Auto falan bir şeyler yazıyor. Onlar da var. Apple CarPlay var, Android Auto var otomobilde. İkisinde var yani. En sevdiğim şey, ben de çok seviyorum. Neydi filmin ismi ya? Filmi bilmiyorum. Şarkılarını da bilmiyorum.
Telif yemek üzereyken. Suicide Squad. Ha onunla mı çalıyor? Tabii abi. Ha. Onda kız var ya, hatta onun şarkısı. Vallahi dinleriz. Güzel çalıyor. Megan'dan sonra şey be. USB bir de. Peki yanıtmayalım arkadaşları. Radyoya Evet, da alalım. aynen. Biraz Radyo da bayağı düştü ama ya. radyoya çok fark var. Çoğunda öyle oluyor. Bayağı fark oluyor. Yani özetle. Böyle dinliyor musun? Testimizin sonuna doğru yaklaşırken. Özetle arkadaşlar yeni Civic alırsanız USB'den müziklerinizi bağlı. Müzikleri. Radyo dinleyin, radyo açmayın. Nerede kaynak? Neyse. Bu da böyle işte. Bu da böyle bir anımızdır. Hadi yola çıkalım. Sana bakmayacağım, yola bakacağım. Eleştiri alıyorum. Öyle mi? Abi, Onda mı sen? Doğan abi yola bak, yola bak. Herkes onları yazıyor. Ben korkuyorum diyen var mesela. Diye var, evet. Korkmayın arkadaşlar, bir şey olmaz ya. Yani kaza yapınca videodakine bir şey olmuyor, aklınızda olsun. Şey gibi. Söylemesi. Bilgisayar oyunu gibi. Aynen. Restart yapıyorsun. Aynen abi. Başa al, araba gene. Şey yani. Kazasız. Hiçbir şey yok. O zaman O konfordan bahsedebiliriz. Bazen aslında konfor için şu yol bak çok iyi ya. Deneyelim mi? şantiye. Vallahi şantiye yolu ya. Abi Yol onu tam, CR-V ile falan girelim oraya. tam konforluk yer yani. Şey değil. Bu arada dönüş çapı da Dönüş çapı da iyiymiş bu arada. öyleymiş aynen. Tam İzleyicilerimiz için neler yapıyoruz neler ya. yapıyoruz vallahi bak. Bak bugün 30 kişi geldik arkadaşlar. Bir kişi buraya girmemiştir eminiz. Doink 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 doink. Kötü değil yani, mıcır taşlarda kötü değil. Biraz taşlar sivrileşince Çaparttıkça. Ya konfor fena değil. Yani bu araba konforlu yapılmaya, üretilmeye, ayarlanmaya çalışılmış bir araba. Öyle hissettiriyor. Ama hani böyle şey üzerinde gider gibi bir durum yok. İşte bulutlar üzerinde gider gibi bir durum yok. Çoğu şeyi hissediyorsun, anlıyorsun. Hafif de bir gerginlik var arabada. Bir tek ben şuna takıldım. Normal şartlarda şehir içinde dedim ki tamam bu araba gayet kabul edilebilir. Konforlu ama zorlamaya başladığın zaman, arabayla biraz viraj falan yapmaya başladığın zaman gövde salınım fazla. Yani o gerginlik düzeyiyle o arabanın o kadar fazla virajlarda yatmasını beklemiyorsun. O da dedirtiyor ki bana çok kaliteli ve çok pahası yüksek bir süspansiyon yok burada. Dediğim gibi gövde salınım fazla arabada. Mesela işte 120-130'da otoban sürüşlerinde viraja giriyorsun, çıkıyorsun falan derken böyle biraz fazla hani gövdenin salındığını ve oynadığını görüyorsun. Ama o zaman şehir içine de girdiğin zaman dersin ki hani çok daha işte sönümlemesi falan yüksek olsun. Hiçbir çukurda, hiçbir tümsekte dandun yapmasın. Çok dikkatsiz geçersen yapıyor. Hani genel olarak konforlu sayılabilecek. yüze giriyoruz buraya. Çok fazla burkulmuyor. Şu anda yok. Evet. Biraz daha üzerine çıkmak. Biraz daha üzerine çıkmak lazım. Biraz daha sert viraj lazım. Evet. Yani ama dediğin doğru, ama onun yanında şasisi yetenekli ve sert. Ona yol tutuşta geleceğiz oraya aynen. Ama konfor düzeyi yani çoğu kullanıcı şey yapacaktır. Tatmin edecektir. Tabii. Negatif tarafını hani biraz yol tutuşta bir tek gözlemliyorsun ama konfor çoğu kişiyi tatmin eder. Bir de şey var bu arabada. En çok onu beğendim. Mesela çoğu zaman baktım ben acaba kaçla gidiyorum diye. Zannediyordum ki 120-130'la gidiyorum. 150-160 yazıyordu. Bu ne anlama geliyor? Hızını peki O anlama gelir başka. Başka anlama gelir mi ya? Ya hızını hissettirmiyor diyecektim. Ben öyle yorumladım yani. Bu Mercedes'te mesela çok vardır. Mercedes'in de efsanesidir yani. Aynen. Çok büyük bir meziyettir o. Evet, büyük meziyettir. Bunun için hatta çalışmalar yapıldığı falan da söylenir. Hızı belli etmesin diye. Evet. Ama tabii bunun işte izolasyonun çok büyük etkisi vardır buna mesela. Yol sesinin, rüzgar sesinin verdiği çok büyük güven etkisi falan da vardır tabii. Bir sürü şey işte direksiyon hissinin bile etkisi vardır Tabii, buna. tabii. Ona da geleceğiz zaten. Yani bu arabada bir kafadan yüksek hızlarda 20-30 kilometre normalde gittiğinden daha azını hissettiriyor araba. Bu çok aşırı sessiz olduğu anlamına gelmiyor. Mesela Megane'dan daha izolasyonu 120-130'a itibaren rüzgar sesi gelmeye başlıyor. Bir de işte 6000 devreye geçersen motor sesi çıkıyor ki motor sesi aslında normalde hiç çıkmıyor. Yani atmosferik
motor. Sessiz bir motor. Ondan sonra dediğim gibi 120-130'dan itibaren rüzgar sesi geliyor ki bu segmentte de normal. Tabii canım. 100'den sonra normal bu segmentte aslında. 120-130'dan sonra geliyorsa iyi bir şey. İyi, demek iyi. bu. O da zaten hani hızını hissettirmemeyle doğru orantılı. Motor 1.6 benzinli, atmosferik. Eski hala, motor. Evet, hala atmosferik, hala atmosferik. Ama 1.5 gelecek. Şubat'ta gelecek. 1.5 turbo. 180 beygir civarı olması Onu lazım. bilmiyorum. O civarda olması lazım. O motor bence çok iyi bir ses ve ses getirecek motor olacak. Hem tüketim açısından hem performans açısından iyi bir motor olacak. Öyle görünüyor. Ya bu motor için hani modern standartlarda özellikle herkes turboya geçmişken ya arkadaşlar çok da hani şey yapmaya gerek yok, yürümüyor. 125 beygir. 125 beygir. Ama araba bir önceki neslinden 100 kilo daha ağırlaşmış. Zaten 0-100'de daha fazla. Evet. 10 küsur. Böyle bir sıkıntımız var. Aynen. O yüzden de yürümüyor aslında biraz. Onun da Yani etkisi yürümüyor var. derken böyle hantal falan kötü değil. Yanlış Basman gerekiyor. anlaşılmasın. O zaman da Biraz üste çıkman gerekiyor. Her atmosferik motorda olduğu gibi. aynen. Şanzıman da etkisi var tabii. Şanzımana geleceğiz. Motor benim gördüğüm 8 litre falan civarı yakıyor. Hani gerçekçi. 6.5'a da geldik ama işte otobanda hiç basmadan 6.5 falan gördüm. İşte bastığın zaman 9 küsür de oldu ama onun üzerine hiç çıkmadı. Yani her türlü gazlasan da genelde atmosferikler zaten bir yerde tıkanıyorlar. Aynen. Genelde 8 civarıyla dolaşıyor bu araba. 7000'e yaklaşıyor. 7000 devire yaklaşıyor. 6500 üzerinde. Ama çıkıyorsun Honda'dan yani. daha şey beklersin ya. Daha heyecanlı, daha fazla ses çıkaran ve hani 7000'de geçen hani böyle atmosferik koydun bari onu verdiğin o öznel zevkle, hazla kapat o eksikliği. Performans eksikliğini diye düşünüyorsun, o da yok. Ya işte bu otomobil aslında kullanacaklarla, kitlesiyle çok alakalı. Yani markaların aslında stratejileriyle alakalı. Şimdi eğer Honda bu otomobille, yani bu otomobili yeniden üreterek, tamamen yenileyerek, inek çıkabilir diyor. Yeni bir bayağı değişiyor hayvan. Ejderha çıkabilir. Hayvan biraz bahçesine sonra. mi girdik, ne yaptık Evet, bize? herhalde. Yeni bir kitle hedefliyorsa kendine, var olan kitleden farklı bir kitle hedefliyorsa o zaman farklı yönlere saldırmaya başlıyor. Yani otomobil çok konforlu olarak biliniyorsa o zaman sportif tatlar almak isteyen müşteri kitlesini de çekmeye çalışıyor. O zaman farklı bir şeyler koyuyor. Ama şu anda öyle bir çaba yok. Bence böyle bir iddiası yok. Yok, Zaten öyle bir şey. halihazırdaki müşterisi yetiyor. Evet, evet. Çok iyi satıyor otomobil. İkinci Yani- eli çok iyi. Aynen. Genellikle yaşlılar alıyor. Yaşlılar kullanıyor bu otomobili. Evet. Sakin kullanıyorlar. Abi ne ister? İki şey ister. Bir, fazla yakmasın. İki, sorun çıkarmasın. Motor da bunları sağlıyor zaten. Dünya genelinde böyle. Ama Türkiye'de daha genç kitlesi. Fan olarak hakikaten gençler. Genç, evet. Alanlar ama genelde yaşlılar. Ben çok gençlerin altında da var araba. Yani Türkiye'de öyle bir hani Vitek falan efsanesi vardır ya. Vitek Type R. Type R efsanesi. Vitek efsanesi. Kültürü var yani. Kültürü var, evet. O yüzden genç kesimde gözüm yanıyor. Genç kesimde Türkiye'de tabii değil ama tabii markalar sadece Türkiye'yi üretip tasarım düşünüp Tabii. üretim ya da tasarım vesaire işleri yapmıyorlar. Bütün dünyayı düşünüyorlar. Aynen. O yüzden yani bu araba gene çok satacak bence. Tabii canım. Gene çeyrek altın muamelesi görecek. Git istediğin zaman bozdur. Aynen. İstediğin zaman sat. Müthiş bir ikinci eli olacak. Yani çoğunlukla ama o fanlarının gözündeki değerin altını dolduramıyor bence Civic'ler. Benim gözümde hep çok dayanıklılardır, çok sorunsuzlardır ama hani motor tamam devir çevirir de çok aşırı bir teknoloji yoktur. İşte şanzımanlar, manuelleri süperdir ama otomatik hala düzgün bir şanzımanları yok ki keza bu da CVT. Ama bu otomobil altı doldurulmuş geldi bana. Yani özellikle yol tutuş kısmında anlatacağım. Şasi falan abi çok güzel şasi. Güzel. Yani çok böyle kas katı, yenilmez hissettiriyor araba. Yani şu direksiyondan aldığım his benim çok kuvvetli, çok güçlü. Yani bu araba 300-400 beygir tak abi. Hiç bence bana bir de süspansiyonu değiştir tabii ki. Değiştir. Bir de kilit at öne. Oo yardıra yardıra. Yani taşır. Zaten yapacaklar onu. Zaten de yapacaklar aynen. Hep şey geliyor bana. Önce abi Type R'ı kafalarında tasarlıyorlar ve üretip sonra hadi bir de bunun 1.6'sı ve atmosferini yapalım gibi. Hani Ama tam tersi zaten- değil. Zaten ama şöyle bir durum var. Şimdi bu arabaya şasi dediğin şey arabadaki en pahalı şey aslında. Evet. Geliştirilmesi en zor olan şey. Aynen öyle, aynen Ve öyle. çok Ar-Ge için para harcanan şey. Dolayısıyla adam işte motor sporlarına girmesinin nedeni de bu. İşte bu kadar milyonlarca kilometre test yapmasının nedeni de bu. Yani en iyi bulup onu en baz otomobile bile koysun. Ondan sonra onun üstüne yürüsün. ekleye Aynen. gitsin zaten. Bir şey değiştirmeye gerek kalmasın. Gitsin aynen öyle. Yani aslında bir yandan da Japon yani genelde Mazda'larda mesela bu vardır. Fransızlar mesela mekanik zayıf hissettirir ama üzeri teknoloji kısmı, o yaldızlı kısımlar çok süperdir. Hakikaten zamana çok iyi ayak uydururlar.
multimedyaları, teknolojileri vesaireleri veya Aynen, iç mekandaki süper malzemeler. Bunda da tam tersi. Tam tersi. Doğrusu bu ama. Yani doğrusu esasında hani ikisinin de yukarıda olması. Evet, ama o zaman da parayı ver diyor. aynen öyle. O kadar Aynen basit. öyle. Burada teknoloji, multimedya bir adım geriden geliyor. Her nesilde mesela ne oldu abi? Şimdi bu ekran hakikaten zamana ayak uydurdu Evet. gibi. Ama işte bazı yerlerde işte atıyorum buradaki klima düğmeleri, butonları biraz kullanışsız vesaire. Ama abi mekanik altyapısı taş. Çok sağlam. Yani çok iyi. Hakikaten seneler boyu kırılmayacak. Hiç sorun çıkartmayacak. Dediğim gibi Japonlarda var ve bu hoşuma gidiyor. Çünkü gerçekten dediğim gibi esas pahalı olan budur. Arabanın da öyle olması gerekir. O hissettiriyor yani kendini. Şanzıman ama CVT. Artık bütün bu mekanik işte başarımlara bir çift kavrama veya en azından iyi bir top konvertörü istiyor. Abi yani adamlar artık öyle bir devre geldi ki yanına hani 2 debriyajı verecek bir tane Allah abi bunun da evde dursun diyecek hani o raddeye geldik. O yüzden ben de CVT'ye karşıyım gerçekten. Sevmiyorum. Alışamadım. Hala alışamadım. İstediği kadar yok kademeli CVT falan filan desinler. Bence yok yani. Scooter gibi hissettiriyor bana açıkçası Evet. yani. Açıyorsun gazı. Scooter motosiklette mesela çok sıkılırsın. Ben de scooter'da kullandım uzun yıllar. Açıyorsun gazı. Belli bir hızı var. Oraya kadar geliyor. Ve gidiyorsun Evet, böyle. aynen. Çok sıkılıyorsun. Sıkıcı bir şey bence. Ya araba hızlanıyor. Ama motor sesi sabit olduğu için sanki yerinde sayıyorsun zannediyorsun. Aynen öyle. Bir de yani CVT'de benim gözlemim, Jazz'da da çok fazla CVT kullanmadım. Jazz'dan hatırlıyorum. Sakin kullanırken, şehir içinde tıngır tıngır giderken ha bu CVT'ymiş, ay rahatsız oldum yok. Ama ne zaman ki abi gaza basıp biraz gitmek istersin o zaman hakikaten sinirlerini bozuyor yani. Sportif kullanımda da aynı şekilde yani. Hep bir şey istersin ya. Tak Ve alışmışsındır ya ona. Bitire yani. gitsin. Evet yani. Hani buna alışmışsındır ya. O olmadığı için o da garip geliyor. Motor sesi de çok ağım şağım değil. Değil. Onunla birleşince biraz bayıyor yani. Yol tutuş. Yok tutun. Valla taş gibi ya o direksiyon. Ben o direksiyona bayıldım. O direksiyonu Abi. alıp götüreceğim İstanbul'a. Direksiyon hakikaten şey gibi falan böyle açık söyleyeyim. Porsche direksiyonu gibi kesinlikle. yani. Onun sertliği Abarttığını vardır ya. düşünecekler. Kesinlikle 911 Öyle. böyleydi. Evet aynen öyle. Böyle mikron oynamıyor. Çok oynamıyor. Çok Mikron güzel. oynamıyor. Güm diye böyle Sertliği oturtmuşlar onu oraya. Acayip iyi ayarlanmış yani. Spor otomobillerde görebileceğiniz bir direksiyon var hakikaten arkadaşlar. Hissi öyle, yönlendirmesi öyle, Evet. gecikme yok. Gecikme yok. Direkt zınk Çok diye direkt. hemen kafayı sokuyor. Süspansiyonlar bütün bu şasinin o hani rigidliğine, o katılığına ayak uyduramıyorlar. Gevşekler, biraz yumuşaklar. Daha iyi süspansiyonlar. Zaten Type R'da falan çok daha iyisini koyarlar. Ama şasi 10 numara. Çok beğendim. Bir de tabii daha iyi lastik istiyor. Lastikler de biraz kayıyor. Evet. Arabalardan bir tanesinde arkadaşlar Continental vardı. Sport Contact 5 vardı. Ondan sonra diğerlerinin hepsinde Bridgestone vardı. Yani bu şu anda böyle iyi bir motor olsa böyle Evet yani bitire bitire. yolda hakikaten şeymiş be. Moji Dağı'na çıkıyormuş gibi. Yolda baksana. güzel valla. Vallahi güzel. Mesela buradan aşağı düştün mü hiç kurtulma şansı yok. Direkt ölürsün. S al istersen. S alınca daha Oo! yapıştırdı. Acayip fark etti ya. Boyu kırar. Viteste bir S modu var bir de low var arkadaşlar. L'ye aldım mı baya bu yokuş falan için. Çok eski şanzımanlarda vardı böyle şeyler hatırlıyorsun. Ya da şeyde arazi arabalarında. Arazi arabalarında ve şeyde çok eski şanzımanlarda vardı. Wow, enteresan hakikaten. Tiptronik kullanıma izin vermiyor. Bak hep bütün şeylerde, çukurlarda girip çıkarken araba hep tek bir parça. Hiç esnemiyor araba. Çok rigid. Burada şasinin Burulma sesi direnci çok yüksek. Evet. Hiç trim sesi yok. Yok. Tamam yeni eyvallah da hani yeni de geçen hafta da kullanmıştık. Geçen hafta da yeni kullandık. Geliyordu valla. Yani Yalnız yol çok iyiymiş ya. yol güzelmiş hakikaten. Demek ki teleferik gördük mü gireceğiz. Artık. Ha, burada da %10 çıkabilir diyor. O ne demek onu şey yapamadım. Yani buradan mesela yukarı of yani. Of aynen. Of yani. Zaten basınçtan da kulak dolmaya başladı. Of evet kaç metre çıktık biz ya? Ve nereye geldik? Nereye geldik? Bura Olimpos. nereye Aa Yunanistan'a geldik. ya? Olimpos vallahi ya. Geri görüş kamerası da bu arada çözünürlük fena değil arkadaşlar. Fena değil. Transporter olduğunu anlayabiliyorum mesela bakayım. Tuttu mu? Transporter. Yok Mitsubishi şey. Yok o sağdaki. Ha soldaki. sensin ya. Çok iyi değil. Ama kötü de değil. Bir saniye. Direkt tam altı gösteriyor. Tam altı gösteriyor. Geniş açı. 2 kamera mı koymuşlar acaba? Bu da daha da geniş açı. Bak şimdi mesela transporter görüyorsun burada. Ha, orada görmeyeceğim.
Burada görmüyorsun. Enteresan. Binecek misin teleferiye? Artık bir dahakine. Bir dahakine. Şeyi mi aradım? Keyifli ama biliyor musun? Yani bir güç olsa Güç olsa değil mi? Aynen bir güç olsa. iş bitecek yani. Bir de şey yapmışlar. Mekanik el freni kullanırdı genelde. Evet, Bu artık elektronik. elektronik el freni var. Onu da arkadaşlar yani artık aklınızda olsun. O yok yani. Türkler yüzünden zaten Tabii, mekanik kaldırdılar. Bozuyorlar resmen. Muhtemelen. Ortadaki ekrandan navigasyonu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani Evet. üst sınıfta premium modellerde olduğu gibi Aynen şu kadar şeyden sonra sağa dön sola dön. ayar tamamlandı diyor ama hala bir numara yok. Tamam. Şuradan girsene, uçmayalım aşağı. Ne diyor? Ha, Harita. Navigasyon da varmış. Şu an girmiş olması lazım ama yolu bulamıyor bence. Sen bir daha eve gitti oradan. Eve git. Hah şimdi hesaplıyor. Evet. Yeni güzergah hesaplanıyor. Kadın gene aynı kadın. Hesaplanıyor. Bir saniye durur musun? Durdum abi. Efendim? Ne oldu? Frenlerden bahsetmedik. Bahsedelim hadi. Koltuk açıkmış. Koltuğu Koltuk önden de kapatabiliyorsunuz. Bir de kameraya kafa atabiliyorsunuz o sırada. Aklınızda olsun. Güzel değil mi fren? Fren güzel. Lastik mi kokuyor? Bilmem. Ben şu lastiklere bir bakayım hazır durmuşken ya. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Kapatma ya, dur. Geliyorum ya. Kapatma. Turanza. Benzin abi. Antalya. İstanbul'da o kadar sessiz değil. Ulan şu kaputun yerini bulma yarışması yapacağım Ben otomatikten. açtım. Açtın Seni mı? izliyorum şimdi o yüzden keyifli. İpucu ver. Ortalarda. Soğuk, sıcak. Ha. Ortalarda. Biraz aşağılarda aynen. Motorumuz böyle abi. Çok tatlıymış ya. Yağ çubuğu. Ve swaplar görecek bu araba biliyor musun? Arkada da bayağı yer var ya. Aynen. Neler sığdıracaklar buraya. Oradan bir şekilde havayı getirtiyor. Dışarıdan geliyor yani. Dışarıdan geliyor Dışarıdan ve- geliyor. Sıcak havayı da almasın diye buraya böyle bir şey koymuş içerideki sıcak havayı. Ha, yani buradan aşağıya yönleniyor. Aynen Buradan öyle. da buraya giriyor. Aynen öyle. Yani buradan geliyor hava. Tıks hava filtresine giriyor. Anladım. İyi, mis. İyi, güzel filtre. Tertemiz hava. Tertemiz. Vallahi güzel. Evet, otopark.com'un üstün hizmetlerinden bir tanesi daha karşı karşıyasınız arkadaşlar. Honda Civic'in LED farlarını göstereceğim şimdi size. LED farlar böyle. Öncelikle bir kapatalım bakalım. Kapatınca nasıl oluyor? Kapatamıyorum. Kapadım mı? Kapadım. Kapamaması lazım tabii. Açmanız lazım. Açtığınız zaman böyle oluyor. Biraz daha karanlık bir yere gidelim. Uzunları şöyle şu anda. Şöyle. Yani ne kadarını görüyorsunuz ne kadarını görmüyorsunuz bilmiyorum ama LED far standartlarına göre bayağı iyi bir LED far. Bu epey iyi aydınlatıyor. Burada menzil falan bayağı iyi. Bayağı iyi. Özellikle C segmenti için şöyle uzunları yaptığım zaman adaptif değil, sağa sola dönmüyor. Sonuç. Ertesi gün sonucu. Bir geceyi daha atladık, biraz daha kullandık. Sonuç olarak bu araba bu haliyle arkadaşlar ne kadardı? 77'den başlıyor. Bu haliyle 90. 90, aynen 90 küsür. Eksekutif donanım ve atmosferik ve benzinli ve CVT. LPG de var. LPG de İsterseniz. var, aynen. LPG ile 95 oluyor. Herkes soruyor neden hala atmosferik var diye. Arkadaşlar şöyle, dün tabii basın toplantısı falan yaptılar. Bir sürü şeyler konuştuk. Özellikle akşam yemeğinde çok özel muhabbetlerden de. Ben de bir yerken gördüm seni ya. Ha? Konuşurken görmedi hep yiyordum. Gecenin ilerleyen saatlerinde aldığımız bilgilere göre birincisi %70, ki bu çok gizli bilgi değil zaten. %70'i LPG'ymiş satışların ve bu arabanın motoru, yani bu atmosferik motorun 26 tane parçasını falan basın şeyinde söylediler, toplantısı söylediler. LPG uyumlu olsun diye değiştirmişler. Bir de bu yeni nesilde LPG'nin entegrasyonu çok daha iyi. İşte burada bir LPG butonu var. Kadrandan LPG'nin gösteriyor ne kadar kaldığını falan gösteriyor falan. Çok daha hani fabrikadan gerçekten sonradan takılmış gibi değil de vlog diye Japonya'dan araba LPG ile gelmiş gibi çok güzel entegre etmişler falan filan. Motoru da ona göre adapte etmişler. Dolayısıyla %70 LPG satışı olduğu için motor hala devam ediyor. Bu arada devam etmeye de devam edecek. Yani turbo geldiği zaman, 1.5 turbo geldiği zaman bu motoru hala satacaklar. Yani tedaviden kalkacak da değil. O motor da Şubat ayı gibi gelecek. RS donanımıyla beraber gelecek. İşte onda da CVT şanzıman olacak ama kulakçıklar falan olacak. Ekstra işte 17 inç jant gibi birkaç ekstra donanımı olacak.
180 beygirlik canavar gibi motor olduğunu söylüyorlar. Fiyatı da 100-110 arası olur diyorlar. Aynen. Tahmini. Tahmini. Yani eğer Ama kurlar... Honda yetkililerinin tahmini. Evet. şey Yani değil. kurlar sapıtmazsa eğer şu andaki haliyle giderse Ki bizim ülkemizde hiç sapıtmaz. ülkemizde aynen 100-110 civarı bir fiyattan söz ediyorlar. Herhalde kurlarla beraber 110'a falan gelir diye tahmin ediyoruz. Şubat vakti geldiğinde ondan sonraki senede galiba 2018'de de dizel. 2018'in ilk çeyreğinde de dizel gelecek. İlk Onda çeyreğinde da gelecek. 9 ileri bir tam otomatik şanzıman gelecek. Aynen. RS CVT ile geliyor. Dediğimiz gibi kulakçıklar falan var. Durum bu. Yani bu araba yani 85 olmasını isterdim. Atmosferik motor. Gerçi atmosferik motor da kendi çapında güzel bir şey de. Sonuçta çoğu turboya geçtiği için insan 85 civarı bir şey istiyor ama araba sağlam ve iyi hissettiriyor. Altyapısı çok çalışılmış, çok değerli hissettiriyor. Bir tek dediğim gibi CVT şanzıman. CVT şanzımanında şöyle bir şey var, demin konuştuk. Mesela 130'a 140'la giderken araba yük altında değilse deviri çok düşük tutabiliyor. Atıyorum 2500 devirle giderken bir yandan 130-140'la gidebiliyorsunuz. Eğer gazlamak demeyeyim de hızlanma ihtiyacınız yoksa dümdüz bir yolda gidiyorsanız böyle bir avantajı var CVT'nin. Mercedes'in falan süzülme modu gibi. Aynen öyle. Aslında. Aynen öyle. Hiç motor sesi çıkmıyor. Sakin 130-140'da bir tek rüzgar sesi duyuyorsun. Güzel bir şey o CVT için, avantaj. 90 ucundan eder diyebilirim. Ama tabii insan merak ediyor. 1.5 turboyu da merak ediyor. Böyle. Çoğu kişi onu bekleyecektir ama yine çok da satacaktır bu arada da. Tabii. Enteresan bir durum var yani ortada. Evet yani %70 LPG enteresan. 95 bin lira para verip arabaya LPG'li almak ilginç. Hani 40 bin liraya falan alsan tamam bütçen kısıtlıdır anlarım. Ekonomi gerçekten öncelikle senin için de. Hani LPG, iyonlar falan var. CV enteresan yani. 100'e yakın bir para verip değil mi? Ha değil mi? Türk milleti yani. Söyleyecek bir şey yok. Aynen. Az yaksın, başka da bir şeye ihtiyacı yok. Bir de sorun çıkarmasın. O bakış açısıyla alınıyor arabalar. Öyle. Bu ilk sürüşü beğendiyseniz Bendense seniz. bize mektup atın. Beğendik diye. Artık Böyle bakın bize hiçbir şey. Ama burada beğen butonu var. Evet, Ona orada olması tıklayın. Burada artık şöyle yapıyorum. Aynen. Burada bir yerde hiçbir zaman tutturamadığım için ona basalım, paylaşalım. yorum yapalım. Bir de arkadaşlar arabayı beğenmeyip ya da işte arabanın fiyatını pahalı bulup dislike yapıyorsunuz ya. Yapmayın. Yani Rencide oluyoruz. Biz üretmiyoruz. Üstümüze alıyoruz. Öyle yapmayın. Elçiye zeval olmaz. Lütfen. Lütfen. Video ayrı, araba ayrı. Şikayetlerinizi bize yok. Memnuniyetinizi dostlarınıza, şikayetlerinizi bize bildiriniz. Hoşça Görüşürüz. kalın. Hoşça kalın.